Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fadhkuruni adhkurkum washkuruli wa la takfurun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ati'ullaha wa ati'ur rasul la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Innallaha ma'as sabirin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka 'izzad dunya wa 'izzal akhirah. Kama sa'alaka Sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, 'izzad dunya bil iman, الآخرة باللقاء والمشاهدة، برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله. الحمد لله الذي قوله الدرة لا يمكن أن تشترى من الأموال بالكثرة. فالقرآن الكريم فيه هداية غرة. صلاته وسلامه على النبي ذي خصال عطرة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. Puji syukur selalu kita panjatkan kehadirat Ilahi Rabbi Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang alhamdulillah, nibak uroe nyang sangat mulia raya nyoe, saboh uroe nyang sangat geutanyoe preh-preh, saboh uroe nyang sangat mulia bagi geutanyoe umat Islam. Alhamdulillah, Allah mantong neubri keupada geutanyoe seuhat badan, Allah juga mantong neubri keupada geutanyoe seuhat pikiran, dan juga Allah mantong neubri keupada geutanyoe keuseumpatan. Deungon na seuhat badan, seuhat pikiran, na keuseumpatan, seuhingga geutanyoe nibak uroe nyang mulia raya nyoe dapat tatunaikan satu hal sunnah nyang disunnahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui Rasul-Nya, yaitu melaksanakan salat Aidil Fitri. Deungon na seuhat, deungon na seumpat, seuhingga tahadir nibak teumpat nyang mulia raya nyoe. Dum na le karabat-karabat geutanyoe, dum na le syedara-syedara geutanyoe, nyang kadang ureuëng nyan seuhat, nyang kadang ureuëng nyan meucukupi dalam segala hal, akan tetapi hana seumpat untuk neuhadir nibak teumpat nyang mulia raya nyoe. Maka, geutanyoe sangat bersyukur ka Allah bri keuseumpatan keupada geutanyoe untuk talaksanakan, yaitu salat Aidil Fitri secara berjamaah. Selanjutnya, salam ma'as salam mari geutanyoe perbanyak untuk bersalawat kepada Baginda Rasulullah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang mana uroe nyoe, Mi dan Abu sekalian, geutanyoe bisa talaksanakan, yaitu salat Aidil Fitri, nyoe disebabkan mandum perjuangan dari Rasulullah dan juga sahabat-sahabatnya. Maka karena demikian, kapan pun, di mana pun, geutanyoe tapeuleueh untuk tameuseulaweuet deungon sedikit mantong takheun, yaitu Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, ataupun taucapkan sallallahu ala Sayyidina Muhammad. Selanjutnya, ta'zim wa takriman lôn tuan kepada Yang Mulia Abu Imum Syik Masjid nyang mulia raya nyoe, dan juga kepada Abu Imum Syik, kepada Teungku Imum, kepada Bapak Geuchik, tuha peuet dan tuha lapan, dan yang paling istimewa adalah kepada seluruh jamaah salat Aidil Fitri yang ka berhadir dan juga yang tidak sempat berhadir, yang mungkin dengan bermacam halangan yang Allah berikan kepada ureuëng nyang tertentu. Hadirin dan hadirat sidang jamaah salat Aidil Fitri yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe buet sunat ka abéh. Ya. Ka lheueh taseumayang, ka lheueh khutbah, meunyoe taneuk woe hana. Ha. Jadi na reuncana taneuk woe hana. Pakon? Karena hék that di buleuen ka tapuasa. Kon beumakna hék hana ikhlas, kon. Akan tapi hék bak tapeujuang ikhlas. Apalagi geutanyoe mi dan ayah bapak ibu tapuasa bak akhé jameun. Cukup payah tarukok, ya Allah, yang namanya pahala puasa yang jroh. Cukup payah tarukok yang namanya puasa yang khawasul khawas. Cukup payah tarukok pahala puasa yang sempurna. Pakon? Karena lé geutanyoe masa nyoe hana lé sesuatu hal nyang ka lakukan lam buleuen Ramadhan untuk jeuet tapeubuet di rumoh. Dalam arti kata, watée seupôt akan tateubiet untuk jak beulanja. Di kamoe ureuëng agam ban teubiet jak beulanja, padahai negara gob. Até geutanyoe jinoe beungkamoe. Meunan cit di ureueng inong, jadi seubalik-balik jih dan seubalik-balik jih, sehingga hék that bak tapeujuang ikhlas dalam bulan suci Ramadan, maka siat taduek untuk tadeungoe sedikit mau'izah hasanah, untuk tadeungoe nasihat singkat supaya lheueh bulan suci Ramadan, lheueh uroe raya nyoe, geutanyoe makin menjadi seorang yang baik di sisi Allah dan menjadi orang yang baik di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak dan Ibu sekalian, nyoe dan mandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Di awal kata yang ingin ulôn tuan sampaikan, nyoe bukan huköm mantong ilée bahwa meunyoe lam uroe raya puasa, nyoe geusunahkan bagi khatib untuk peugah masalah fitrah. Nyoe sunat huköm jih bagi khatib. Meunyoe lam uroe raya haji, geusunatkan bagi khatib untuk peugah masalah kurban. Cuman lôn rasa kurban dan fitrah nyoe adalah sesuatu yang ka lumrah. Dalam arti kata, le that di antara geutanyoe nyang ka teupeu dan ka tamaklum. Jadi, walaupun demikian, taseubut mantong untuk taingat keu thon ukeue, atas nyang ka lheueh taboh. Atau meuhan cit nyoe jaroe soe nyang ka lam boh fitrah? Na nyang ka lam boh fitrah? Nah, jadi meunyoe na nyang ka lam boh fitrah, na huköm saboh. Huköm beuet, ilôn masa lôn beuet lôn rumpok dalam kitab Mahalli, pendapat-pendapat yang kedua, yang bahwa bila mana na ureueng pendapat kuat geupeugah, lheueh geudong, ketika geudong imeum inan bak musala bunoe, geutakbir, nyan ka abéh watée boh fitrah, hana lé. Ka abéh masa boh fitrah, hana jeuet boh fitrah lé. Nyan ka gugur fitrah. Akan tapi na pendapat yang menyatakan bahkan jeuet tamat dan jeuet sampaikan kepada ureueng droeneuh, na pendapat yang bahwa jeuet boh fitrah lheueh seumayang uroe raya. Huköm jih fitrah, meukrôh. Sampai pajan? Sampai tergelincir mata uroe tamong watée seumayang luhur. Ya, nyan nan batas boh fitrah. Nyang kira-kira kadang nyang tuwoe bak tarék that tajak meuhon khusyuk ngon buet laén kadang tinggai, ya. Ha, nyang tuwoe neujok u ureueng lingka peugah fitrah. Hana breueh tinggai puasa hana habéh, coy keurot. Ya, tapi dan nyang laén, bèk tinggai nyang tuwoe buet göt, ya. Ha, jadi bèk keu buku na breueh bak fitrah. Tinggai puasa hana habéh boh fitrah. Latih je dapat niet, nyang penting latih. Bak babah meunan, tapi latih Allah nyang breueh nyang beutôi nyoe adalah breueh fitrah nyang Allah wajéb keu lôn dalam nyoe 2 kilo 7 mon teungoh. Hana lé. Kira-kira ka pajoh bu singoh sang habéh. 3 minggu habéh 2 kilo 7 mon teungoh. Tapi kamoe fitrah sithon sigoe 2 kilo 7 mon teungoh, item po, hana göt tanyoe Allah Taala. Ha? Taci pike lé dia. Ya kan? Ya, jadi sibuleuen nyan sang habéh breueh, meunyoe retak-retak tanyoe meunyoe bu habéh breueh sikhan sang. Tapi Allah Taala guna geuadilkan geutanyoe, geuyue fitrah hanya 2 kilo 7 mon ataupun 3 boh sa, 3 boh mon. 3 boh mon nyan meunyoe kadar-kadar nyang ka takalon, karena jinoe hana lé sukatan-sukatan masa jameun. Geutanyoe bila dayah Babanjong, mandum-mandum na tadroe. Kilo na kilo droe, sukatan na sukatan droe, sukatan droe na mon, na sa, na sa. Sipatan na sipatan ureueng Islam, toh sipatan ureueng Islam, zira, hasta. Buleuen na buleuen ureueng Islam, toh Muharram, Safar dan seterusnya. Mandum-mandum na ata Islam, tapi nyang tapakai mandum-mandum ata kafé. Mulai daripada buleuen nyang tapakai Januari, Februari sampai habéh, nyan ata Masehi. Óh lheueh nyan dong meunan cit keu masalah kilo, tapakai ata kafé. Meunan cit masalah uroe, uroe tapakai ata kafé. Misalnya na uroe droe nyang nan deungon Isnin, Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumat, Sabtu, dan seterusnya. Jadi mandum nyang taseubut kadang-kadang uroe Ahad taseubut Minggu, mandum-mandum na ata droe, cuma bak ureueng tapakai. Pakon? Nyoe kheueh nyang geukheun deungon ureueng di akhé jameun le tuwoe keupada hal nyang ka neuba oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di masa awai. Maka tujuan taduek siat lam masjid nyang mulia raya nyoe, nyoe kheueh tapeuingat sama-sama siat. Nah, nyan di awal kata ilée tasampaikan nyang bahwa untuk teuingat geutanyoe, dumna teuingat geutanyoe keupada Allah, dumna teuingat tanyoe keupada Rasulullah. Keumbali lom keupada masalah jakeuet bunoe. Jadi, jakeuet fitrah, ya, geusunat, sunat boh bak 26 puasa, bak 25 puasa, sampai 29 uroe puasa. Nyan sunat. Wajéb boh pajan? Wajéb boh ilôb mata uroe bak seupôt. Nyan wajéb boh. Wajéb boh ilôb mata uroe bak seupôt sampai saat nyoe geudong imum geutakbir. Nyan ék nan wajéb. Meukrôh boh pajan? Meukrôh boh nyoe leukai tamong lam watée meukrôh sampai tergelincir mata uroe. Nyan ék nan mantong ingat sekilas tentang masalah fitrah ngon glah sunnah tanyoe ngon Allah. Di udah tanyoe ngon bukati udah peugah apa, tak peugah dalam fitrah. Karena buet sunat mi dan ayah bandum, geutanyoe teungoh uroe kiamat. Meuseu droe nyoe lam duek nyoe, nyoe kan taduek lam masjid, karena buet ibadat nyang paleng mudah salah saboh jih adalah iktikaf. Duek mantong. Nyang keudua, kalon wajah ureueng chik. Tawoe tu taduek, taeu tu mak, ureueng ka teumpang pun taeu, udah ka nyang taeu lôn tayo tu. Nah, jadi taeu tu ureueng chik nyan juga ibadat. Jaweueb tu mak ibadat. Dan baru-baru. Ya. Óh lheueh nyan lom takalon ateueh Ka'bah, nyan juga ibadat. Lalu peugah meusangkot deungon buet sunat geutuntut lé Allah, nyoe taduek lam masjid nyoe, meunyoe hana taniet iktikaf, uroe kiamat teungoh tanyong. Na saboh uroe bak uroe raya Idul Fitri, na kaduek lam masjid, na kajak masjid, na kaseumayang, uroe raya fitrah. Pakon hana taniet iktikaf? Meunyoe jawaban tuwoe, nyan geupeumeu'ah. Tapi meunyoe jawaban hana lôn niet, ya Allah, pakon hana lagée? Hana lôn niet, hana glah keunan Allah. Jadi trok bak buet sunat, singoh di Yaumil Mahsyar, geutanyong lé Allah, pakon hana tapeubuet? Na umu geutanyoe jinoe 50 thon. Singoh meuninggai 50 thon. Meunyoe buet wajéb, cit hana payah peugah lé. Cit ka mandum geuhisab singoh. Nyoe buet sunat, lheueh taseumayang Maghrib, na sunat, sunat ba'diyah Maghrib. Lheueh taseumayang Isya, na sunat, sunat ba'diyah Isya. Hana taseumayang, watée na tanyoe. Hana buet sapeue, hana tajak harkat, hana tapeubuet peue laén, hana sapeue-sapeue. Lheueh taseumayang tanyoe na longgar watée, hana tapeubuet. Nyoe singoh geutanyong lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka umu nyang ka geubri lé Allah Subhanahu wa Taala nyoe, di setiap watée geutanyoe peureulée untuk tatafakur, untuk tapike deungon göt nyang bahwa peue tujuan geutanyoe lahé bak donya nyoe nyang akan talewati tujoh boh alam, yaitu mulai dari alam zuriat, alam sulbi, alam kandungan, alam dunia, alam barzakh, alam akhirah, alam mahsyar, dan alam akhirah. Tujoh boh. Nyang peurtama alam zuriat, ka sering geutanyoe peugah-peugah alam zuriat nyoe, 2100 singoh akan lahé sidroe aneuk miet, nyang aneuk miet nyan gohlom lahé ayah, gohlom lahé ma. Nyan geupeunan deungon alam zuriat. Geutanyoe banmandum nyoe bak thon 1800, geutanyoe mandum-mandum beurada dalam alam zuriat. Thon 1800 Masehi jameun, nyan geutanyoe na dalam alam zuriat. Watée keutika ka lahé ureueng chik teuh, nyoe na kira tayakin nyan aneuk agam bak peuet buleuen 10 uroe geuyue seudeukah bacut-bacut sapeue. Pakon? Karena tasyukur keupada Allah nyang bahwa akan lahé u donya sidroe aneuk teuh, akan lahé u donya sidroe umat Muhammad teuh. Maka kon bak 7 buleuen mak mé bubula nyang seubeuna jih. Bak padub cit, bak 4 buleuen 10 uroe. Nyan nyang beutôi. Ataupun bak 4 buleuen bah. Nyang inan geuyue meukauri, tujuan peue aneuk nyang na lam kandungan nyoe, dan doa sama-sama menjadi aneuk nyang saleh, aneuk nyang jroh. Nyoe nyang geukheun deungon alam kandungan nyang keuhée. Nyang keupeuet, keuluwarlah geutanyoe daripada alam kandungan abu dan ayah mandum, yaitu keu alam dunia nyang ka taduek nibak uroe nyoe. Nyoe kheueh alam nyang meunentukan geutanyoe keu alam nyang keupeuet, alam nyang keulimong, alam nyang keunam, dan alam nyang keutujoh, yaitu alam nyang keulimong, yaitu alam pat. Kadang-kadang, nah, meunyoe neutanyong alam nyang keunam, toh peue alam nyang keunam, neujak ju siat nyan pat alam nyang keunam. Mungken ureueng nyan teumpat di sinan na nyang sa'adah, na nyang syakawah. Lakée bak Allah geusa'adah mandum-mandum. Sa'adah dan syakawah ureueng nyan sinan nyang menentukan adalah uroe nyoe seumasa di donya mi dan ayah banmandum. Masa di donya tanyoe taat kepada Allah, masa di donya tanyoe yakin dan ibadah kepada Allah, maka sa'adahlah saat geutanyoe beurada di alam kubur. Masa di donya tanyoe tamaksiat kepada Allah, maka syakawahlah semasa geutanyoe di alam kubur. Nyoe nyang keulimong. Nyang keunam yaitu lheueh sinan singoh maté banmandum geutanyoe, kiamat donya. Bangkét singoh keubeunan deungon alam nyang keunam, yaitu alam mahsyar. Makna mahsyar nyoe geutanyoe meuhasyar, meuhimpon mandum-mandum ureueng inong geutanyoe nyang udeb masa Nabi Allah Adam sampai akhé kiamat donya. Nyoe geukheun deungon alam mahsyar. Lheueh alam mahsyar, lam alam mahsyar nyang geuhisab geutanyoe mandum, geupeurtanggongjawabkan peue nyang tapeubuet masa donya nyang tapeugah bunoe, yaitu masa-masa geutanyoe dalam donya. Lheueh nyan barulah alam akhirah, yaitu alam nyang kekal abadan abadi, hana lé akhé-akhé. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. بل تؤثرون الحياة الدنيا. Donya nyoe hanya jibri beukasan keupada ureueng-ureueng kafé dan keupada geutanyoe bandum. والآخرة خير وأبقى. Akhiratlah untuk yang akan kekal abadan selama-lamanya. Mi dan ayah bandum nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe untuk pengantar di awal ulôn tuan peugah sedikit, yaitu tentang masalah kehidupan geutanyoe nibak uroe nyang berbahagia raya nyoe. Semoga geutanyoe ke depan menjadi hamba Allah nyang tasadari, nyang taingat tiep-tiep uroe nyang bahwa peue tujuan udeb lôn di ateueh permukaan bumoe. Hadirin sidang jamaah salat Idul Fitri yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lôn tamong sedikit dalam pembahasan yang ingin ulôn tuan sampaikan nibak uroe nyang berbahagia raya nyoe. Bak lôn duek-duek, bak lôn baca-baca saboh kitab, meurumpok dalam kitab Ihya Ulumuddin. Jadi, meurumpok dalam kitab Ihya Ulumuddin tentang tanda-tanda ureueng nyang akan ceulaka lheueh buleuen suci Ramadhan. Nyoe nyang paleng kaya lé geutanyoe, nyang paleng ngeri bagi geutanyoe nyoe. Nyoe watèe takalon uroe nyoe, mak, seandai kata nyoe watèe seumayang tarawih, uma ya Allah. Sang trending, nyoe tapi bak YouTube sang trending satu nyoe, nyoe tunoe ureueng jamaah seumayang tarawih lam buleuen puasa. Tapi pakon han? Nyoe keuh nyang geukheun deungon hal yang akan terjadi pada akhir zaman, tafakur ditenggelamkan oleh hati manusia. Pakon han teujadi bak malam phon geutunoe ureueng, ataupun bak malam 27, ataupun bak 20 puasa sampai lhèe ploh? Dijawab, mak dan ayah bandum, meunyoe puasa keu-20 sampai puasa keu-20 ureueng, nyan hana pat duek ureueng. Hana pat seumayang. Nyan ban, pakon? Tujuan jih memburu Lailatul Qadar. Geutanyoe di Aceh teubalek jih. Meunyoe bak 20 sampai 20 ureueng memburu kepiting mandum, neuhon mandum. Ureueng di rumoh, ureueng inong lam teumpu, ureueng agam bak neuhon. Tapi hana nyang teuingat pun keunoe masjid. Hana nyang teuingat. Nyang umu-umu ka 67. Nyang umu 87. Watèe takbir, tanyoe bak jalan, yo, tanyoe. Bèk lé an tapeugah tajak u masjid, tanyoe bak jalan tanyoe, yo, tanyoe ka ilmu. Nyan ban. Pakon? Karena tafakur dari até geutanyoe hana teuingat bacut. Nah, meunan cit nyang inong-inong lam jalan. Ureueng jak masjid, mandum-mandum ureueng tuha. Cit geutanyoe aneuk dara teuh jak masjid. Tapeugah ju kadang na aneuk muda lam gampông ka jiman bacut teuk, walaupun jak masjid ka jak seumayang, jak aneuk dara. Tapi keu ukeue kadang ka jak seumayang, ka kon lé jak aneuk dara. Nyan meunan. Jadi, deungon sabab tafakur lam até keuh geutanyoe hadir keu dalam masjid nyang mulia raya nyoe. Hadirin dan hadirat bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Teuma contoh teungku nyang jeuet keu ceulaka ureueng, contoh-contoh ureueng ceulaka lheueh bulan suci Ramadhan. Neupeugah dalam kitab Ihya Ulumuddin, lôn tuléh bacut, nyang keuphon ureueng nyang akan ceulaka, tanda-tanda takalon ureueng nyang ceulaka lheueh bulan suci Ramadhan, nyang peurtama adalah al-quswatu fi qalbi. Makna quswatu fi qalbi, kreueh até ureueng nyan. Han tem leuniek até deungon sabab buleuen suci Ramadhan. Kiban makna kreueh até mi dan ayah bandum? Watèe keutika geudeungoe naseuhat, han ilôb lam até gobnyan nyang bahwa naseuhat nyan untuk beurubah. Watèe tapeugah lé geutanyoe, "Abu, neuseumayang, Abu, neupuasa, Abu, neupeubuet buet nyang gèt, bèk neumupat, bèk neukheun keu gob, umu ka tuha." Peue kaya peugah nyan bak lôn, kawai lôn lupa seumayang nyoe wajéb, maka ka meudosa bak laén. Nyan watèe tapeugah kreueh até. Watèe teuka tapeugah, "Mak, droen ka tuha, mak, bèk teuka that lé lumpat gob meuhaba hana gak roh lé peugah." Adak hana roh peugah, ngon lumpat lé. Nyan, nyan. Jadi até ka kreueh. Pakon lagèe nyan? Pakon peue sabab kreueh até nyan? Nyoe kheueh kareuna geupeuéléh bulan suci Ramadhan. Makanya sangat bahaya mak-mak dan meumandum. Cuman untuk tahindar daripada nyan kiban cara? Tahindar daripada nyan adalah untuk tapeujiôh kreueh até nyoe. Watèe teuka tapeugah lagèe nyoe, nyoe beupok lam até nyang bahwa lôn lheueh uroe raya nyoe insya Allah tuboh beujamaah di masjid nyang lagèe raya nyoe. Nyoe geutanyoe masjid dong jalan rayeuk, rumoh pih le, tuboh ka ramé mak bandum. Óh lheueh nyan meugreb meunan cit. Nyoe abu-abu mandum meugreb teungoh watèe jamaah ka peuramé lheueh puasa. Meunan cit watèe Isya ka peuramé, adak jeuet ka udeb lagèe kamoe deungon tadi teuk ka udeb jeuet seumayang meugreb, ka qadha meugreb sama-sama. Beudôh imeum qadha meugreb. Lheueh seumayang Isya ka beudôh sama-sama ka qadha Isya. Kamoe deungon tadi teuk ka peugöt ka sithon mi. Pakon? Kareuna watèe taeu ureueng jak meuheueh nyoe jak that mi tinggai seumayang. Ka tapeugah ureueng jak meuheueh tanyoe lam gampông memang. Kareuna taeu mandum trok meuheueh nyoe. Umum jih taeu. Ureueng jak u blang, ureueng jak meuheueh pih that. Nyang ék keu ibadat lagèe hadirat nyang Allah Taala di that. Nyan meunyoe taneuk kalon, meunyoe taneuk kalon lakoe droe mi jeuet seumayang ataupun hana, ataupun peurumoh, meunyoe tajak rumoh, itu juga, apa udah bujak, buet ka kamoe po. Itu juga hantom pernah lakèe jak rumoh, uroe nyoe ka lakèe jak. Tinggai lakèe jak rumoh, itu watèe ya tan dulu, na seumayang. Hana. Di teutap. Meunyoe na dalam 110, tapi meunyoe na. Ie rayeuk Jumat ka na tinggai. Ie rayeuk Jumat tinggai. Dan rayeuk makon tinggai jamaah uroe nyoe. Ie rayeuk. Utang ie rayeuk lé Jumat, ya Allah. Jumat nyoe wajéb. Ie rayeuk nyan sunat. Ka tuwoe teuh keu Jumat deungon sabab ie rayeuk. Meunan cit ureueng inong nyang kalon watèe jak u blang. Kadang le tuwoe ngon seumayang. Meunyoe daerah Pidie nyang na lôn kalon. Nyoe tapeugah haba mi ata lam kitab tapeukok ngon ata realita. Lam kitab takalon, meunyoe akhé jameun nyoe le ureueng meusalah ibadah kareuna masa. Padahai kan nyoe lahé masa Rasulullah, padahai cit jeuet peuikot Abu Jahal. Jadi, meusalah masa. Nyoe lahé masa Rasulullah, padahai cit jeuet peuikot Fir'aun. Kan? Jadi, bèk meusalah-meusalah masa. Hana salah masa nyoe. Malah, masa geutanyoe nyoe leubeh mudah ka ibadat di dan ayah banmandum. Leubeh mudah ka untuk ka ibadat kepada Allah. Cuma diri geutanyoe nyang buka, diri geutanyoe nyang sering tuwoe kepada Allah. Meunyoe daerah Pidie, meunyoe daerah bandum, nyoe ureueng jak u blang nyoe, ureueng inong geuba halkom. Lôn jak beuet u Takrum lôn kalon. Ya, masya Allah, pakon makmu daerah nyoe. Pakon padé le jeuet, pakon neuheun göt. Pakon udeueng padang nyang udeb, padang tanyong. Pakon. Watèe geujak u nong u blang, geuba halkom mandum-mandum ureueng inong. Watèe trok watèe azan luhô, geudong binéh tanggui, meuriti mak dan ayah banmandum geudong. Seumayang luhô. Geudong seumayang lam rumoh nyang seumayang banmandum, bahkan lôn watèe nyang pernah lôn video-video. Meunan cit kamoe ureueng agam, kamoe na aneuk dayah teubiet dari dayah kuta. Watèe trok watèe luhô dong binéh krueng mandum na teumpat cit. Kadang-kadang watèe rumoh nyang hana cirot lam krueng nyoe biôh sagai teumpat. Tapi meuseumayang, nyoe deungon sabab nyoe beureukat tauhid. Di geutanyoe ureueng daerah Aceh Timur nyoe na tauhid daerah Aceh Timur kureueng bagian nyan. Di that takalon ureueng nyang jak u blang dan ureueng nyang jak u meuheueh geuseumayang watèe tinggai trok watèe. Maka karena demikian, mak dan ayah banmandum, lheueh puasa nyoe takeumbangkan, takuatkan. Nyang peurtama phon seumayang ilèe. Nyoe barangkapat lôn peugah, lôn peugah haba seumayang nyang lôn ingat. Pakon? Karena ngon taseumayang, tanyoe akan göt ngon Allah. Ngon taseumayang, tanyoe até akan leumeh. Ngon taseumbahyang, tanyoe akan menjadi orang yang berguna di dunia dan juga di akhirat. Nyan nyang paling pertama. Sehingga kembali lom kepada dasar, ureueng nyang ceulaka di akhé jameun lheueh puasa adalah lé gobnyan al-quswatu fi qalbi, kreueh até, hana teuingat kepada buet nyang göt, hana teuingat kepada nasihat, hana teuingat kepada hal-hal yang membawa berkah semasa gobnyan di dunia dan juga di akhirat. Nyang keudua, ingat ayah bandum nyang dirahmati oleh Allah. Wal umudu fi ainaini. Peue makna wal umudu fi ainaini? Kering pada dua mata. Peue makna keuring pada dua mata? Han mudah beuet watée keudika lé geutanyoe tadeungoe musibah. Han mudah teuklik watée keudika lé geutanyoe taingat desya. Watée taingat desya kadang-kadang bukon teuklik, malah teukhém. Taduek jinoe taingat desya tujuan teukhém. Peue rukon ka rumah, watée nyan, ka nyoe, baru teukhém. Teukhém, watée ka nyoe, rukon ka rumah, peue rukon ka rumah. Nyan dulu. Taingat lôn na pernah tatarek jroh gob watée rot Bangla, meujukat punggong lam jroh. Teuingat teukhém malah. Kan teuklik. Pakon nyoe kheueh nyang geukheun deungon tanda-tanda geutanyoe ceulaka. Pakon mata ka tho. Hana lé ie mata untuk teuklik. Watée keudika geupeugah lé khatib, watée keudika geubaca ayat lé khatib teuntang masalah neuraka, teuntang masalah azeub, han teuklik teuh. Watée keudika na imum kadang geubaca ayat nyang seudeh, geubaca teuntang masalah azeub, geutanyoe malah teukhém, teuka lucu rupa nyang teuklik, nyang teuklik. Han teuklik pakon, nyoe pun tanda-tanda geutanyoe payah teuklik nyoe. Geukheun deungon ureuëng nyang ka umudu fi ainaini, ka tho mata deungon sabab geupeuélék buleuen suci Ramadhan, seuhingga gobnyan tho mata lé Allah, payah teuklik bak buet nyang gét, payah teuingat, payah seudeh bak musibah. Nah, maka karena demikian, geutanyoe beumudah mak dan ayah banmandum untuk seudeh, untuk taingat desya. Karena neupeugah, saboh titek ie mata nyang rhot deungon sabab taingat desya, nyoe ék jipeuleuet apui neuraka nyang luwah. Watée masa Rasulullah neutreun dalam syeuruga, neujak beuet apui neuraka oleh malaikat deungon ribuan liter, jutaan liter ie laôt, akan teutapi ie bukon apui neuraka nyoe hana lé, apui neuraka nyoe hana padam meubacut pun. Tapi saboh keudika neujak malaikat neuba saboh tetesan ie neubreuek ateueh neuraka. Mandum apui neuraka lôn, sehingga neutanyong lé Rasulullah, "Ya Rasulullah, peue ie nyang neusé nyan sehingga lôn apui neuraka deungon bacut ie nyan?" Neujaweueb lah lé malaikat nyan bahwa ie nyang lôn teteskan ateueh apui neuraka nyoe adalah ie mata ureuëng klik nyang ingat keupada desya. Maka, Bapak dan Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah, meuseuring taklik taingat keupada desya, tapi bék lé taklik tapeubuet desya lom. Nyang tanyoe lé meunan, keuneuk jak masjid nyang patéh peunoh, ya Allah, lôn penting apa, ya Allah, rupanya tanya. Nak ka eu kah nyang rumah keuneuk jak masjid, iban almarhum, pakai kandang, nyan tu juga. Nyang bunoe paling taklik mantong. Dia taklik, buang masjid tak ada almarhum kau pakai kandang, kena umpat dah. Jadi, tak sampai lagi kan. Maka cit, taat dan taubat kepada Allah, nyoe peugeukai. Sampai macam, sampai geutanyoe geucok nyawöng lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan nyang keudua. Nyang keulhèe, neupeugah lé Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, tanda-tanda ureuëng ceulaka lom buleuen suci Ramadhan, neukalon yaitu wa qillatul hayah, dit malèe. Lheueh buleuen Ramadhan gobnyan hana meutamah malèe, hana teuingat keupada nyang namanya desya. Makna qillatul hayah, adak hana geujak masjid, meuseu geuduek bak keudè, hana malèe, biasa mantong. Geujak bak keudè geusok iwoe keuntông, hana malèe, biasa mantong. Geubuka aurat hana geusok jilbab jimoh, hana malèe, biasa mantong. Nyoe lheueh buleuen suci Ramadhan apabila na nyang ureuëng lagèe nyan, maka nyoe tanda-tanda ureuëng nyan ka ceulaka di sisi Allah. Nyoe ceulaka nyoe kon lam masa nyan mantong, akan tapi abadan abadi, sehingga gobnyan sampai pajan pun ceulaka di sisi Allah, hatta yatubu ilallah, sehingga ureuëng nyan beutaubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka, ureuëng malèe nyoe adalah hal nyang sangat beubahaya, sehingga neupeugah apabila singoh neuneuk peukiamat donya, salah saboh nyang meucabot nyang paleng phon adalah malèe, mak dan ayah banmandum. Apabila bak ureuëng inong hana lé malèe, nyoe keurusakan akan na bak ureuëng agam. Apabila bak ureuëng inong ka gadôh malèe, ka gadôh juga iman bak ureuëng agam. Maka karena demikian, malèe adalah sesuatu yang sangat harus tajaga oleh geutanyoe ureuëng inong dan juga geutanyoe ureuëng agam bak buet maksiat kepada Allah. Pakon meunan hubungan malèe keu iman? Inoe meunyoe geutanyoe na malèe, hana mungken mi dan ayah banmandum tasôk iwoe keuntông geutanyoe ureuëng agam, tabuka jilbab geutanyoe ureuëng inong. Watèe teuka taeu meuseu aneuk dayah iwoe dayah, cit peurati sigoe. Aneuk inong iwoe dayah, na iwoe dayah barô sithon meuseu. Sithon ijak dayah, 2 thon ijak dayah, 3 thon. Bak 3 thon iwoe dayah. Watèe teuka trok jamé, nyan geutok-tok pintoe jamé, baik ureueng agam. Nyan hana pakai jilbab, langsung tamong dalam jak cok jilbab untuk pakai. Pakon? Karena malèe. Membuktikan bahwa malèe nyoe gèt. Sehingga hana deuh aurat bak ureueng agam. Inoe tapeugah tanyoe ureueng agam, tajak tok-tok pintoe sidroe ureueng inong balèe. Na ka cok jilbab nyoe, sidroe dua meunyoe na. Hana, meunan cit bak ôk, peue keu ni pelet, meunan na teupeu. Geulumbang ié geudong, meunan na teupeu. Ya, jadi hana malèe. Sehingga deungon sabab bulan Ramadhan nyoe tausahakan geutanyoe keu depan, bèk lé tabuka jilbab, beugèt tajaga, bèk tawét-wét di jalan deungon hana jilbab. Nyan adalah aurat, sesuatu yang dijaga oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan nyang keulhèe, umi dan ayah bandum nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keupeuet, tapeugah bacut teuk, nyang keupeuet nyang neupeugah tanda-tanda ceulaka lheueh buleuen suci Ramadhan, ureueng nyang peuéléh buleuen suci Ramadhan, yaitu warraghbatu fid dunya. Makna warraghbatu fid dunya, le that loba pada dunia. Ureueng nyan lheueh buleuen suci Ramadhan galak that ju peubuet donya. Watèe beurokon lam buleuen suci Ramadhan geubri raseuki lé Allah, ék geubloe honda. Watèe lheueh buleuen suci Ramadhan gobnyan geumita péng habéh-habésan, tinggai ibadat, tinggai seumayang, tinggai buet-buet nyang wajéb deungon sabab geumita péng, geujak bloe moto. Lheueh geubloe moto, gobnyan peureulèe beuna lampôh sawét. Lheueh geubloe lampôh sawét, peureulèe beuna neuheun. Lheueh na neuheun, peureulèe beuna blang lom. Han sép-sép deungon donya. Nyang geuduek di gobnyan, nyang geuingat geumita keu donya, keu donya, keu donya. Nyoe meunyoe lheueh buleuen suci Ramadhan nyoe ureueng lagèe nyan, maka nyan tanda-tanda ureueng nyan ka ceulaka, bahkan bukan tanda-tanda, pada watèe nyan gobnyan ka ceulaka keupada donya. Karena mi dan ayah bandum hana peue that talét donya, hana peue that talét harta. Karena mandum-mandum nyoe ka lheueh geutuléh lé Allah Subhanahu wa Taala. Masa geutanyoe tameudeb 120 uroe bunoe lam kandungan, inan kheueh geujanjikan ubena langkah rezeki, jodoh dan maut geutanyoe. Teuma teungku na ureueng peugah, teungku nyang hana tausaha pane. Usaha nyan adalah sifeuet ikhtiar nyang geuyue lé Allah Taala keuneuk kadar dumna rajin geutanyoe tausaha. Karena na rezeki yang berkaitan dengan usaha, adapun yang hasilnya adalah takdir yang menentukan. Teungku na ureueng tanyong, teungku ngon sabab tameudoa, ék mubah takdir? Nyoe mi dan ayah bandum si neupike ngon ulèe meuseu. Geutanyoe umu ka lheueh geuteuntukan dalam masa kandungan. Meuseu contoh, Teungku Rasyidin meuninggai usia 27 thon. Uroe Senin, poh 2 thon nyoe. Ka lheueh geuteuntukan lé Allah. Tameudoa bak Allah, "Ya Allah, neubri keu umu lôn, ya Allah, beupanyang, beubeureukat." Ék meutamah umu deungon sabab tameudoa nyoe? Nyan jawaban jih, han meutamah. Meununggu keu tameudoa? Bèk lé lôn tanyong lé, meudoa nyan takdir kon? Nyan peurtanyaan. Tameudoa pakon? Meunyoe kon takdir meudoa, han mungken geutanyoe tameudoa. Nyang pada hakikat jih, mandum buet nyang tapeubuet ateueh donya nyoe, mandum-mandum takdir. Man meudoa, meudoa takdir cit. Meuseu seandai kata droeneuh mak abat buet, tanyoe watèe tika lheueh lôn, watèe tika rukon khutbah nyang peurtama, lôn duek ateueh nyoe, ataupun lheueh seumayang bunoe droe. Meunyoe hana geutakdir lé Allah untuk meudoa, ék lôn meudoa? Hana lôn. Meunyoe hana geutakdir lé Allah untuk seumayang uroe raya, ék lôn seumayang? Hana lôn. Cuma pakon cit tajak tausaha, nyan ikhtiar daripada diri geutanyoe. Maka, lé geutanyoe peutameudoa sabe-sabe supaya tayakini bahwa lôn adalah manusia nyang geutakdir lé Allah untuk selalu berdoa, dan takdir nyang lôn doa nyoe sesuai dengan harapan nyang na lam doa. Maka karena demikian, itulah ad-du'a'u ibadah. Doa nyoe termasuk juga kepada ibadah, karena pakon? Dalam doa nyan na takdir, dan dalam takdir doa dan juga na takdir. Takdir di atas takdir. Mi dan ayah bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lheueh buleuen suci Ramadhan nyoe, uroe nyoe ka uroe raya, yaitu Aidil Fitri. Lé geutanyoe babandum, mari tatafakur deungon gét. Ilôn nyang lôn peuingat sabe-sabe, peusan khatib uroe nyoe adalah beu le tatafakur. Makna tafakur, tapike peue tujuan lahé geutanyoe keunoe donya, yaitu nyang geukheun lé dalam ayat, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah Taala hana geuciptakan manusia dan jin keucuali hanya seumata untuk geuseumah droe Allah Subhanahu wa Taala. Maka karena demikian, mila ayah bandum, lheueh uroe raya nyoe, nyoe kalon uroe nyoe rahmat neubi lé Allah. 29 uroe geutanyoe ka tapuasa. Na geubi ujeuen? Hana. Hana geubi ujeuen 29 uroe. Uroe nyoe geusambot geutanyoe. Kon manusia nyang sambot, kon imum nyang sambot, tapi Allah Taala sambot geutanyoe deungon rahmat nyang geubri ujeuen lé Allah. Tapi bak kamoe di Alue Putéh, alhamdulillah, na ujeuen di jih. Na daerah jih na ujeuen lhèe goe seumasa puasa teuga-teuga, alhamdulillah. Siplôh awai, siplôh teungoh dan siplôh akhé geubri ujeuen. Geutanyoe keunoe geusambot lé Allah bak rumoh uroe raya deungon sangat mulia, deungon cuaca nyang sangat meundukung neukalon. Nyoe meubuktikan peue ta-ikhtiar lam até deungon takalon keuadaan uroe nyoe. Seumoga keu depan, masa depan kamoe maken cerah, maken taat keupada Allah, maken kuat dalam ibadah. Karena hana arti harta teuh, hana arti lagak rupa, hana arti cantik rupa, meunyoe tanyoe tuwoe keupada Allah Subhanahu wa Taala. Karena hakikat taudép di dalam dunia, deh pat tujuan dan ayah babandum. Meunyoe seandai kata uroe nyoe droeneuh teupeue kiban keuadaan udép inan, mungken woe inoe kadang hana nyang goh-goh watèe untuk jak wisata hana. Sungguh tawoe inoe mandum-mandum dalam ibadat. Karena padum na le ureueng nyang ka maté nyoe meunyeusal karena gobnyan hana geupeubuet ibadat seumasa lam donya untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dan nyang teurakhir yaitu tanda-tanda ureueng ceulaka lheueh buleuen suci Ramadhan, yaitu wa tulul amal, panyang angan-angan. Makna panyang angan-angan kiban, le that cita-cita keupada donya. Pat nyang geuduek donya saja-saja geupeugah. Pat nyang geuduek jabatan saja-saja geupeugah. Hana geulikot watèe keudika geuduek bak keudè, lôn hawa lôn deungoe duek bak keudè, bèk masalah politik peugah. Ci teuga watèe duek bak keudè, na trok teungku nyang phon bacut tanyong. Teungku, bak ilèe, teuntang masalah seumayang sidroe tanyong. Watèe keudika lé geutanyoe taseumayang, teungku. Watèe keudika tarukuk, tasujud, trok bak sujud, peue ka tairueng teuh. Ban tasujud, tapeutreun jaroe siblah teuh. Siblah teuh tagaroe duek bacut-bacut meunoe. Dalam tapeutreun jaroe siblah teuh bak sujud, ka tapeudôh, nyan sah sujud. Ka teupok tanyong nyang lagèe nyan bak keudè. Nyan nyang hawa. Nyan peunanyaan teuh watèe duek bak keudè bukan sona. Ha, ureueng agam cit politik saja-saja bak keudè. Semua pun politik. Nyan watèe woe tuléh pun. Ha, watèe woe tuléh pun. Jadi, hai taduek bak keudè nyan, nyang tapeugah keu gob, nyang meunang gob, nyang le jabatan gob, nyang desya tanyoe, hasil hana bak tanyoe. Jadi, kurang arti. Hana arti. Tapi seandai kata taduek bak keudè, taceukot-ceukot masalah seumayang lagèe bunoe lôn peugah. Nyang taceukot tapeugah nyang bahwa meunyoe taseumayang tagantung jaroe siblah, watèe sujud nyoe han sah sujud, ban han sah sujud, han sah seumayang, ban han sah seumayang, desya deungon Allah. Sabab jih pakon? Karena lé geutanyoe kureueng ileumèe, watèe keudika geupeugah lé teungku bak beuet, hana that tadeungoe, hana that tapeungoe. Jadi, ibu dan bapak mandum, ayah-ayah lôn nyang mulia, keu depan nyoe, lheueh buleuen suci Ramadhan, harapan daripada geutanyoe bandum, batré daripada iman geutanyoe beukong, beuingat keu Allah. Tawoe dari inoe teuk, sama-sama tamumat-mumat jaroe, karena hablum minallah wa hablum minan nas. Geutanyoe nyang peurtama lé ka tapeuingat bunoe teuntang tali silaturahmi geutanyoe deungon Allah, yaitu deungon cara geutanyoe taibadat, deungon cara taseumayang. Nyang keudua juga tali silaturahmi deungon manusia. Tawoe dari inoe nyoe sama-sama talakée-lakée meu'ah. Taseubut, nyan, watée teuka talakée meu'ah payah seubut. Meunyoe hana taseubut, teungku, enggak, enggak. Meunyoe taseubut, teungku hana tajeuet baki. Nah, teungku lam puasa na ukeue keudroe, neujak droe tinggai siblah. Tajeuet seubut, hana tajeuet. Nah, teungku lam puasa na lôn ukeue keudroe, nong, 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 tajeuet, hana tajeuet. Man kiban cara? Man seubut bungong-bungong bacut mantong. Ya, meunan. Jadi, dalam arti kata, antara suami dan istri geuyue lakée meu'ah, geuyue seubut peue nyang salah, kadang takeujeuet meunan cit deungon sesama kaum ringkat teuseubut sama-sama. Nah, teungku, meu'ah desya lôn, utang-utang sigoe. Nah, meunan-meunan cit seubut sigoe. Kadang-kadang teungku meu'ah utang-utang, sebab ureueng raya. Jadi, karena demikian, hadirin sidang salat Idul Fitri yang dirahmati oleh Allah, siateu, nah, lheueh geutanyoe taseumayang, lheueh geutanyoe tadeungoe khutbah nyoe, sama-sama tamumat-mumat jaroe. Kadang nyoe trok u rumoh eunteuk hana lé ureueng inong, sabe inong, kadang nyoe ureueng agam hana payah lé. Nah, geutanyoe agam sabe-sabe agam, tamumat-mumat jaroe. Meunyoe na nyang kira-kira lam masa politik nyang ka pake-pake nyoe, nyoe ka jeulaih memang. Nah, meunyoe na nyang masa-masa politik nyang meumasa-masa muka, uroe nyoe ka jeuet. Sôk sama keulayi hana si tuli ata nyang ka, maka supaya geutanyoe lheueh buleuen suci Ramadhan nyoe, uroe nyoe mendapatkan yang namanya itqum minan nar, merdeka daripada api neraka, dan juga merdeka dari segala hal yang hana geutanyoe inginkan apabila geutanyoe tawoe Allah Subhanahu wa Taala menjadi hamba yang jroh, menjadi ureueng yang taat kepada Allah, menjadi ureueng yang, yaitu pengakhir daripada kehidupan yang saadah, yang sempurna dan menjadi isi syurganya Allah Subhanahu wa Taala. Mungkin hana that panyang ulôn tuan peugah haba, karena banyak that kegiatan yang akan geutanyoe lakukan selain daripada tadeungoe nasihat nyoe, yaitu mungkin satu akan bersilaturahim, mungkin satu juga yang mungkin jak uroe nyoe bak kuburan cit jak uroe nyoe. Nah, karena apa? Ureueng nyan ka geupreh-preh. Nah, cuma geutanyoe kadang awai bak ureueng udeb bacut. Nah, dudoe bak ureueng maté. Sebenarnya teubiet dari inoe, hana treb siat sapo mantong, tatamong ilée sikampéng. Nah, watée tinggai lheueh tatamong, mak, nyoe uroe nyoe uroe raya, mak, neupeumaáh lôn, mak, walaupun droe ka hana lé, mak. Neupeumaáh desya lôn, mak, neupeudoá lôn, lheueh Ramadhan nyoe, lheueh puasa nyoe, mak. Beujeuet keu aneuk nyang saleh. Bila mana lôn woe lé keu droe singoh, mak, beujeuet lôn keu ureueng nyang membantu droe, mak. Tapeugah bak ureueng chik nyang na lam kubu, tatamong siat sapo, meunan nyang geuyue seubeunajih. Meunyoe uroe raya keudua nyoe tajak tabaca doa panyang, tajak ramé-ramé. Meunyoe tajak uroe nyoe tajak tasut ilop nyan takheun, "Assalamualaikum ya daral qaumil mukminin, wa inna insyaallah bihim lahiqun." Assalamualaikum wahai kaum-kaum mukmin mandum. Tatamong tajak bak kubu chik, lakée meu'ah. Walaupun hanjeuet tamumat jaroe, tamat batée siat, tabeudôh tawoe. Ka leubeh até ureueng chik nyang na lam kubu. Jadi karena demikian, nyang toe-toe tatamong siat sapo. Man nyang jiôh tu, nyang jiôh nyoe jeuet bak uroe raya keudua. Karena dalam huköm nyoe, la ikraha fid din. Hana paksa-paksa dalam agama. Pajan nyang sempat tapeubuet keucuali buet nyang wajéb. Maka karena demikian, inoe sama-sama geutanyoe tôb deungon doa bacut, lheueh nyan sama-sama tamumat jaroe, na tamumaáh-maáh, tateubiet dari inan nyang na kubu ureueng chik nyang toe, tatamong siat sapo, tabaca Fatihah sigré, talakée meu'ah, lheueh nyan tawoe u rumoh, barô tamumat jaroe ngon suami, tamumat jaroe ngon keuluwarga dan juga nyang lainnya. Inoe sama-sama taleueng jaroe siat, tameudoa, lheueh nyan sama-sama tatôb dan talanjutkan deungon ibadah-ibadah.